Ini sebab aku suka dan respect Pak Erick Thohir. Berbanding dengan sekian-sekian, kalian tahulah siapa beliau kan. Midin. Setelah Indonesia menggila bantai Arab pada laga kualifikasi Piala Dunia ronde ketiga pada Selasa tanggal 19 November tahun 2024 lalu, media di seluruh dunia beramai-ramai memberitakan penampilan timnas Indonesia. สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับเรื่องของทีมชาติอินโดนีเซียในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบที่3หรือว่ารอบ18ทีมสุดท้ายนะครับหนึ่งเดียวจากอาเซียนก็คือพวกเขานี่แหละครับที่เดินทางไปแข่งขันแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเสมอ3เกมนะครับไม่แพ้ใครแต่ว่ามาแพ้ในช่วงเกมที่4นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆนะครับคือตอนนี้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ามี6คะแนนจากการชนะซาอุดิอาระเบียนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือการเจอซาอุที่เป็นทีมชั้นนำที่เป็นขาประจำของบอลโลกเหมือนกันนะครับแล้วอินโดเนี่ยเล่นในบ้านครับโอ้โหดูดิครับสนามแทบแตกครับจังหวะการยิงแต่ละลูกนะครับได้ประตูจากมาเซโนเฟอร์ดินานด์นะครับอินโดเล่นดีมากครับนาที32แล้วก็อีก1ลูกตรงนี้นะครับ2-0นาที57จากมาเซโนคนเดิมนะครับจากนั้นนาที89ช่วงท้ายเกมเนี่ยอินโดเหลือ10คนโดนเหลือง2ครับเป็นใบแดงจัสตินฮุปเนอร์นะครับแต่ก็รักษาสกอร์ไว้ได้อินโดชนะซาอุนะครับทีมที่เอาชนะอาร์เจนตินานะครับในปีที่อาร์เจนเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2-0 แล้วก็ชนะเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ที่เขาเล่นบอลโลกรอบ18ทีมนะครับ Absolutely wild day in Asian World Cup qualifiers where we saw Indonesia stun Saudi Arabia and send Saudi Arabia into absolute panic mode. This is by far the most insane Asian World Cup qualifiers I can remember. Maybe 2010 could rival it, but right now we're heading for some crazy storylines. Let's get into the games. Garuda, stand up. Stand up. This is, for me, I think this is Indonesia's greatest victory ever. This is their great. Yeah, they won in the 2007 Asian Cup and they won obviously against Vietnam in the Asian Cup earlier this year. But to do this against Saudi Arabia in World Cup qualifiers, the rise is just unstoppable right now for Indonesia. And very much so, their fans should be hyped at the moment. They should be, because to win this game, to keep a clean sheet, to give yourselves hope of finishing in the top 2, top 4, like even if Indonesia finished in the top 4, incredible achievement. And the effort they put today defensively, that's the one thing. We're going to talk about the counterattacks and the main man, but the defensive work they did, they didn't allow Saudi Arabia anything in this game. Nada. Like, I don't remember one time where Martin Pais made an incredible save. I'm like, oh, here he is again making an incredible save. Nope, not from him. Itses, again, an unbelievable performance. For me, even though you want to talk about Marcelino being man of the match, Verdonk, beast mode today. Absolute beast mode. He was incredible going forward. Defensively was rock solid and he was unbelievable. Bahkan baru-baru ini, berita ketum Erick Thohir yang bertemu para legenda sepak bola dunia juga menghebohkan jagat persepak bolaan Malaysia. Fans sepak bola Malaysia memuji dan kagum dengan ketum Erick Thohir, dan membandingkannya dengan Dato Midin. Melihat pencapaian Indonesia di tangan Pak Erick Thohir yang begitu mencengangkan ini, fans sepak bola Malaysia tersebut cemburu dan mendesak federasi sepak bolanya untuk sesegera mungkin mengikuti jejak Indonesia, agar timnas Malaysia tak terpuruk lebih dalam. Ini sebab aku suka dan respect Pak Erick Thohir. Tengok, beliau bergambar dengan legend bola sepak. Kalau kalian ingat ni guys, ni legend bola sepak Itali ni guys. Lagi-lagi Pak Erick Thohir pun pernah menjawat jawatan di klub bola sepak Itali guys. Pak Erick Thohir sudah ada banyak connection atau banyak berjumpa dengan player-player bola sepak, pemilik klub bola sepak seluruh, dan beliau antara orang yang paling dikenali di dalam bola sepak dunia, dan itu saya respect. Berbanding dengan sekian-sekian, kalian tahulah siapa beliau kan. Midin. Memang tak ada apa-apa guys, tapi Pak Erick Thohir telah tunjukkan bahawa beliau adalah pemimpin yang perlu kita respect, yang perlu kita kagumi dan patut kita contohi. Dan beliau adalah orang yang boleh katakan saya memang respect lah. Saya tidak tahu nak kata apa guys. Apapun Pak Erick Thohir, semoga maju jaya
Semoga bersama timnas Indonesia teruskan membantu dan semoga membawa orang-orang yang berkualiti untuk timnas Indonesia guys. Mungkin tim Indonesia akan ada coach daripada klub-klub liga-liga Eropah yang terbaik ni guys. Mungkin akan membantu pembangunan dan liga Indonesia guys. Mana kita tahu. Teruskan support guys timnas Indonesia dan Liga 1 Indonesia dan kelak-kelak Indonesia. Come on Indonesia. Ayo kita ke hadapan. Kalahkan lebih banyak tim lagi and boleh pergi ke World Cup. Marcelino Ferdinand jadi hero timnas Indonesia. Buat kali pertama dalam sejarah timnas Indonesia, mereka telah kalahkan Saudi Arabia. Marcelino Ferdinand ni sangat-sangat terbaik, sampaikan legend Manchester United Ole pun rasa terkejut dengan performance dia. Memang bapa dalam perlawanan ini, defense Indonesia memang sangat-sangat terbaik. Yang perlu bagi dekat dua pemain Indonesia ni, diorang punya performance memang next level. Walaupun dari segi statistik banyak memihak kepada Arab, tetapi kalau korang tengok di atas padang, Indonesia melakukan lebih banyak try. Indonesia masih ada lagi harapan untuk pergi ke World Cup tau. Korang tengok tak jauh perbezaan mata dengan tim-tim lain. Bukan itu saja, dari segi ranking dunia pun Indonesia dah lebih tinggi daripada Malaysia. Kita nak sentuh tentang Indonesia yang baru-baru ini mencipta sejarah. Indonesia adalah satu-satunya wakil Asia Tenggara di peringkat pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia, the final stage. Dan baru-baru ini mereka mencipta sejarah sebagai pasukan dengan pencapaian terbaik di pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia dalam sejarah bola sepak Asia Tenggara. Sebelum ini aku rasa Vietnam pernah ke third round, Thailand pernah ke third round, tetapi Indonesia dah collect 6 point, Dan which lebih is daripada mereka. the best achievement, menewaskan rekod yang dicapai oleh Thailand dan juga Vietnam. Indonesia window kali ini mereka tewas di tangan Jepun, dan kemudiannya Indonesia menewaskan Arab Saudi 2-0 Saudi Arabia kan. dengan dua jaringan daripada bintang muda Marcelino Ferdinand. Di mana kita nak mula, Aiman? Kita breeze through Jepun. Yes. Yang mana aku merasakan sebelum mereka bolos gol pertama tu sepatutnya dah boleh 2-0 di depan. Tapi ia membawakan satu aura dan juga yang membawa jadi satu teaser kepada perlawanan selepas itu, iaitu lawan dengan Arab Saudi, yang mana aku tak tahu Arab Saudi dia tengah ada masalah ke apa ke, ataupun Indonesia memang dah lain macam. Dia boleh jadi antara dua ataupun kedua-duanya sekali. Tak dipungkiri, fans sepak bola Malaysia tersebut begitu terang-terangan menyebutkan jika mereka mendambakan sosok seperti Erick Thohir dan meminta Federasi Sepak Bolanya untuk mencontoh koneksi Pak Erick Thohir dalam memajukan sepak bola Indonesia. Karena sejauh ini Bapak Erick Thohir telah melakukan banyak perubahan dalam menaikkan level timnas Indonesia, bukan lagi di ASEAN tapi sudah di level Asia. Apa pendapat Anda?